Hello, PG Mang YouTube channel panin ah a thakin ah ong mawk kik ing. Hi in ah Zogam News update na simkhiatna ong nei ning in ah, a masa pen ah kong gen nop in ah, tuni a thuthangte tuni a ong gen zo lian lo ka hih manin ah tua khat nong na theisiam ding uh ci in ah ong gen nuam ing ei. Khai le, a masa pen ah Tedim Nahtahlah sangah a busa ahi SAC galkapten Tedim Taingen lam thaupi tawh mot kapkap uh ci-in mipiten gen uh a, October 31 ni-in khuateng pawlkhat ah kikapna om a, tuni bel dai kik ci uh hi. Tedim khua sungah bel mipite kilinglawk mahmah ci uh a, SAC galkap pawlkhat Tedim khua pan Taingen lam manawh uh a, lampi dim lo khua ngei ah mipi galkap PDF Zolandte tawh kikapna piang ci uh hi. Southern Kali lam a om Tanphu yua le Halkhali yua, Halkhali khuate SAC galkapten buluh in inn ban hal cih thu kiza hi. October 30 ni-in zong Natmyaung khua sung zong lut in inn teng ban hal ci uh hi. SAC galkap 200 kim Kali GTC pan Falam khualam zuan toto uh a, a tuntunna khuate ah mipite in ban hal uh ci-in Zalen News ten suaksak uh hi. Falam khua pan Chin Brotherhood te khut sung pan CNA CC ten a lak kik uh hi a, CNA CC ten bang ciang nang ding cih kitel nai lo hi. Min Aung Hlaing in Kawlgam khua 63 ah galkap ki-ukna martial law tangko khia kik leuleu a, Chin State pan Tedim le Hakha lo siah khua sagih kihel ci uh hi. Kanbalu khua ah khangno mi 10te in Pyusawhti-te mawtaw hawl pa vahuan in a thah khit uh ciang taimang. Sagaing Region Kanbalu myone ah Kawl galkapte in khangno mi 10 pawta kai uh a, a mat 6 bembem 6 Tank Battalion ah puak dingin mawtaw tawh a pai laitakun khangno 10te in mawtaw hawlpa na vahuan uh a, a sih ciang taimang uh hi ci-in Kanbalu number 3 PDF Battalion thukante in Yangon Khit Thit tungah gen uh hi. Tuithang khuami nih kivuak lakah khat kivualum. November ni 3 ni Tuithang khua ah khuasung mi mi nih kivuate pen khat kivualum a, a khat zong a si lo bek lian hi ci-in khuasung mite in gen hi. A kivua nihte pen hong nusia Tang Zam Sian Sing le a si dekdek Tang Khen Deih Thang ahi uh hi. Amaute pen a beisa hunin ZRA EC ah a lut uh hi a, damlohna tawh ZRA pan a khawl uh ahi hi. A kivualum Tang Zam Sian Sing luang pen November ni 2 nitak nai 11 PM hunin a inn a a nu kiang ah ki-ap hi. A nu in kuate thah cih kam khat zong pau ngam vet lo ci hi. Khuasung khat kivua hileh pen a ip nading thu om lo hi ci-in khuasung mite in gen hi. Tulaitak Tuithang khua ah ZRA EC te hong om uh hi ci-in zong khuasung mite in gen beh lai uh hi. Kalaymyo ah Zomi Innpi honna kinei. Kawlpi ah kilam Zomi Innpi pen zani November ni 2 ni-in honpawi kinei hi ci. Hih Zomi Innpi pen gol mahmah a, a sungah mi 2000 tat nading hallpi khat zong om lai hi. Zomi Innpi pen Dr. Gin Khan Khual i idea le design a suaih ngiat hi a, singlamteh limin a kibawl Zomi Innpi khat ahi hi. Tua ahih manin ah hih Zomi Innpi Kawlpi ah kinei ahih manin a lungdamhuai mahmah thu, ei Zomite dingin ah a lungdamhuai thu khat hong suak in ah, i siapipa hi Dr. Gin Khan Khual in ah ama idea le ama design tawh a lam ngiat Zomi Innpi khat hi ci-in ah hong gen thuthak na na om ei maw? Kawl galkapte in Falam gam lam manawh. November ni 2 ni-in Kawl galkapte in Falam gam lam manawh uh a, a tuntunna uah mipi galkapte tawh kikap toto uh hi ci-in mipi galkapte tung pan kiza hi. Kawl galkapte a kisim thei 30 val bang si khin uh ta uh a, a luanghawm uh le a khuttawng a khetawngte uh khawm uh a, Kawlpi lam manawhpih den uh cih zong gen beh lai uh hi. ZPCC makaite ngalkhat banga tangtat. November ni 2 ni-in ah ZNV makaipu ahi Sawm Lian Nau lakin ZPCC makaite pen ngalkhat bangin tangtat uh hi ci-in November ni nih ni-in genkhiatna na nei hi. ZPCC makaite bel thu kikuppih thei lo, kipumkhat a pankhop ding ut lo, ngalkhat banga tangtat nuam uh ahih manin hih bang thu teng hong piang hi ci-in ah gen hi. Sawmlian Naulak in Zogam Charter bel za ah za thupi sa ing, zong ka pom hi ci-in ah genna hong nei thuah lai hi. ZPCC makai khat ahi Pu Thawng Zam in bang gen hiam cih leh ZIUSA puakkham thei ding ci-in ah genna hong nei hi. Local Zomi kipawlna 40 val omna ahi ZIUSA pen ZIUSA makai khat le nih vaihawmna tawh hih dan statement hong suaksak ziau uh pen ngeina om vet lo hi a cih vua le ZIUSA zong puakkham thei lai ding hi ci-in Pu Thawng Zam in October 31 ni-in genna na nei hi. Zomi kipawlna 40 omna ZIUSA pen mi khat mi nih vaihawmna tawh statement hong suahsak ziau uh pen tulaitak a i muhdah mahmah Min Aung Hlaing tawh bang kilamdanna om tuan ding hiam ci-in ah genna hong nei lai hi. Mailamah a kisam bangin hong kigen toto lai ding hi zong ci-in ah gen beh hi. Tua ahih manin ah ZIUSA in ah ZPCC tawh kizopna om lo, om nawn lo hi a ci a kipan statement hong tho a kipan hih bangin ah Pu Thawng Zam in ah a dawnkikna hih bang teng ahi hi. CDF Tonzang makaipa ahi Zo Mung Mung in galtai mipite sapkikna nei. October ni 1 ni Tonzang gambup a kem ahi CDF Tonzang CNA Zo galkapte omnapi in khuasung mite galtai mawk uh hi. Galtai nading thu om peuhmah lo hi. Nu le pa, pi le pu, u le naute aw, itna le zahtakna tawh inn lum lo lum hong zuan kik un ci-in CDF Tonzang makaipipa hi Zo Mung Mung in tangkona nei hi. ZRA in a beisa hunin Tonzang khuamite tungah na kihem un a ci uh pen tu-in ah Tonzang makaipi ahi Zo Mung Mung in ah sapkikna a na nei ahi hi. PDF Zoland page panin ah thusuahsakna nei in ah lampi tawh kisai mipi tung theihsakna, Tedim le Kawlpi pai theih nadingin tulaitak ngongtatte tawh kikapna om ahih manin Sozang lam a kikhak phot hi. Ahi zongin Kawlpi lam pai theih nadingin Saizang, Mualbem, Zawngkong, Taingen, Thangmual, Pimpih cih lampite pen mipite tot theih ding lampi kihong hi cih PDF Zoland pan deihsakna tawh hong theisak nuam hi ung. Zinsuk zintohna ah i biak Pasian in hong kembit henla, ko galmai a gam le lei a nuntakna kipiakhia mipi galkapte ading zong thungetna hong phawk un ci-in ah hih bangin ah PDF Zoland page panin ah thusuahsakna hong nei uh hi. Yangon mun pawlkhat ah tuikhang. October ni 2 ni guah tam luatna hangin Yangon mun khat ah tuikhangin mawtaw neute pai thei lo uh in mawtaw a golte zong damdamin kikhin litlit ahih manin vaksuk vaktoh hamsa mahmah hi ci-in mipite in gen hi. Khuahun lam thunei vaisaite genna ah tukha ni 6 ni dong bang guah zu thei lai ding ahih manin kidop huai hi ci-in ah thuneite in ah khuahun lam vaisaite in ah genna hong nei uh hi. ZIUSA Board of Director in a khensatna uh nam thum pulakkhia. A masa in ZCSC Zomi Council Steering Committee member panin ah a pusuah khiatna uh pulakkhia uh hi. A nihna ah ZPCC tawh kizop nawn loh bek tham loin Zogam Charter vai hepkhiat ding khensatna a neihna uh pulakkhia uh hi. A thumna ah International Zomi Peace Conference Malaysia ah 2026 February 12 pan 20 sung neih dingin a khensatte uh pulakkhia uh hi. I news a tawpna dingin ah Zongkum Media Pui thugenna hi. Zogam galvai ahi zongin ah, Zogam thu ahi zongin ah ama genna tawmkhat ngaisuk vet ni maw. Khai le guai Zomi u le nau a kuamah ciat tuni a dam kim tek dingin a ong lamen ing in ah, live i bawl zawh loh, i video bawl zawh loh hong sawt mahmah kik ta hi mah bangin ah, a beisa in ah kal khat in nih vei ta i bawl hi in ah, tu in ah nasep i buai tawh thutuam na tuamtuam kei i vai personal vai teng tawh hong bawl zo pha nawn keng in ah, ahi hangin ah kal khat khat vei ta bek bawl zo leng i ngaihsutna om mah bangin ah tuni a kimukhawm le video khat a bawlkhawm suak hangin ah nakpi takin lungdam ing. A beisa hun ah te zong hong etsak tangtang, hong view sak tangtang khempeuhte tungah nakpi takin lungdam mahmah hi ing. Lungdam thu hong ko phapha hi ing cih tua hong gen nuam ing in ah, i thu i koih ahih leh, i thulu ahih leh, tulai i dinmun, tulaitak i khuahun paidan bangci hong pai hiam cih tua thu kikumkhawm nuam hangin ah tua thu ah pen thu thum khawng kong koih a, tua thute thu thum teng pen kikupkhop dingin ah tuni lunglut pian hangin ah tua thute tom cikcik in gen to ding a, i zaksa thu hi ta mah leh ei ngaihsut dan le amau hong zaksak dan ahi zongin ah kei ngaihsut dan tua teng neucik khat kikum to khawm nuam hi hangin ah Zomite i omna ciatah Pasian in hong kembit henla cidamna hong pia ta hen ci-in ah tuni in ah hong gen le thupha hong paih hi ing in ah, i thu ah i pai ma deuh in ah lungdamna thu khat hong gen nuam ing in ah, subscriber YouTube i channel pan zong subscriber na bawlsak hamtang un i cih mah bangin ah subscriber hong bawlsak zel om ahih man, na hih man un ah nakpi takin lungdam mahmah ing. Ahi thei leh subscriber pen hong bawlsak hamtang in zong hong etsak in hong view sak hamtang un cih tua i YouTube mahmah zong tha hong pia un ci-in ah tua hong gen phapha ing in ah, i Facebook ahih leh zong subscriber te, like te, share te, comment te maw, in ah follow te na bawlsak zel hamtang vo leh maw guai. In ah YouTube bel ahi thei leh a diakin subscriber pen nong meksak tangtang nading in ah hong thum phapha hi ing ei maw. In ah tu in ah i thu ah i lut to ni in ah tua khit teh a nunung ah den a lungdam kohna ka cih pen koih zaw ni mate. In ah i thu ah lut to pah zaw ni in ah bang thu teng kikum khawm ding hiam cih ka ngaihsut ciangin ah tuhun tulaitak i khuahun paidan i cih mah bangin ah i thulu ah tua thu sung tua thulupi ah thu thum kong guang a tua thu in ah bang hiam cih leh tulaitak Zogam thu maw, tulaitak ah i dinmun, i Zogam dinmun bangci om ta i hiam cih tua khat hi ding a, i thu nihna dingin ah i minam party makaite nungin zong hong ci ngiat khin, hong gen khia khin uh in ah tua thu tawh kisai i muh dan neucik kikum khawm pak ni in ah amau thugente pen tam gen nawn lo dingin ah kicing le kician mahmah hi maw. Tua thu khat neucik khat gen to khawm ni. In a thumna ah ZIUSA te i hong thusuah hong laisuah uh tawh kisai zong tawm khat gen to khawm leng lunglut hang in ah i thu khatna ah pai to pah ni in ah tulaitak i Zogam dinmun bangci om i hiam cih thu lunglut huai le ngaihsut huai ka sak mahmah thu khat in ah bang hang a tulaitak i Zogam dinmun bangci hiam cih i et tak teh nidang a kong gengensa hi in ah, i kigengensa in ah a phawk kik zong tampi om dingin hong lamen ning in ah bang thu hiam cih leh SAC galkap kumpite in ah me kiteel kuan tak ciangin ah amau i deih bang a me a kiteel theih lohna ding mun le gam, mun le mualte ah nasep hong kipan kha ding hi i cih i gen pen a thei tampi tak le a phawk kik tampi tak om kha dingin hong lamen ing. Tua mah bangin ah bang om hiam cih leh tu in ah Kawlgam bup ahih leh Zanggam sung teng ci ni, Kawlte tamna lam teng ah amau me kiteel dingin ah deihtakin bawl khin in ah kuamah in ah hih me kiteelna tawh kisai bangmah buaina piangsak lo ding in ah me kiteelsak ding cih ngimhuaih mah bangin ah ngaihsutna om ahih mah bangin ah a Kawlte omna Zanggam teng ah pen galkap kumpite in zong bangmah hong sem lo pan ah piahtana bangci dia buaina hamsatna khat zong om lo pah hi cih kimu hi. Tua banah Sian gam ahi, ahi zongin ah tua Palawng TNLA i cihte maw, Palawngte omna kuam ci ni, mun le mualte ah zong bangmah buaina om nawn lo in ah amau zong sachoh khawng na bawl khin, tuate uahte ahi zongin ah a tuamtuam tengin ah amau tua kitelna pen ko zong ka letkhan mah uh hi. In thuman takah kitel mah ding hi ci-in ah ka letkhan mah uh hi ci-in ah lungkimna thusuah khawng nei khin ahih mah bangin tua gam lamte bangmah buaina om lo ding cih galkapten mu khin ta ahih cianga tua lamte pen bangmah buaipih nawn lo in ah a diakin ah ei Chin State, Chin Pyine sungah koi mun teng ah me kitel dan pen hong buaisak thei ding hiam cih nget tak uh teh ei Zogam lamah hon khat mu in ah tua le hua Tongpai lam tengah Kanpalet lam a tuamtuamte ah muhuai mah bang tua lam teng hong nawk pian pah uh hi. Tua le Sagaing District sung maw, Sagaing Region sung teng maw, tua teng pen Sagaing Taing sung a diakdiakin Kawlpi kim ci ni ei, Kalaymyo i Sagaing Taing dita maw, tua kim khempeuh pen deihtaka amau tun hong nawk hong kipan ta hi cih kimu hi. Bang hang hiam cih leh i Tamu lam zong maw, Tamu lamte zong amau tu-in ah zong khua le a mun a innte a lote vua om ngam lo in ah gam sung lamah ci ni galtai in ah bumang khin hi cih thu kiza hi. Zaza in ah mumu hi hang. Tua mah bang, bang hangah tua dan a om hiam cih leh me kitel takte hih kim tengah hong nawngkaisak om thei ding hi cih muhuai mah bang tua teng hong nawk pah uh hi. A beisa in zong bang kigen hi hiam cih leh me kitel kuan tak ciangin ah galkapte in ah hih kim teng buaihuai kha ding hi a cih teng pen siansuahna hong bawlto kha zel ding uh hi i cih mah bangin ah tu-in ah hong kipan un ah i Zogam sung tengah zong Tedim khawngah galkap tam mahmah dim zihzih ahi, Tonzang lam manawh ta hi cih khawng ahi zong, Tedim le Kawlpi kikal Taigen khawng ahi zong dim lo kim khawng ahi zongin ah a tuamtuam ah kikapna om hi cih khawng i mu a i za hi hang. Tua a hangin ah a beisa ka kong gente pen ka upmawh gen hi lo in ah hong piang thei ding hi cih i gente pen tu-in ah hong tangtung toto hi. Bang hanga hong piang thei ding hi cih ka hiam cih leh a kitel mahmahna thu khat om ziau in ah, bang hang hiam cih leh a Kawl teng in ah pen amau zanggam teng in ah bangmah piatna buaisakna nei nawn lo ahih mah bangin ah ei a diakdiakin ah myone ahi state teng ci ni ei, pyine teng in ah pyine sagih lam teng kibuaisak pian in ah tua diakdiak pan zong a diakin ah ei Chin pyine, ei Chin state sung in ah a zaw deuh in galkapte ngimna me kitelsakna ding pen buaisak ding cih dan in ah kitelsak lo ding cih thu thang lua mahmah ahih mah bangin tua mah bang tua pen amau nasep hong kipan to pah hi cih pen tu-in kimu hi. Me kitel nai lo in ah me kitel kuan ciang hong hih ding hi ka cih mah bang tun hong hih, hong sim ding hong kipan toto ta ahih mah bangin ah u le nau Zomi kuamah ciat tawh ngaihsut huai mahmah sa ing, kei bang maw ngaihsut huai mahmah sa ing. Ei teng in ah i hih hih zong kihih zo lo ding a, a zanggam a Kawlte khawng lungkim vet lo in deihtak hong hih hih leh pen kihih zo ding a, tuate tua banah a taiyentate ei pyine teng in zong lung kituak takin sian lam kuakua ahi zongin ah a hih tek hi leng pen a lem ding hi in ah i lawmte, i pyine dangte, minam dang teng in ah ci mai ni in ah letkhan mawk hoih ciangah ei lam bek hong suak pian ta in ah amau a dingin galkapte a dingin ah hamsa vet lo in ah galkap teng pen 2000 3000 khawng hong koih to ziau kha leh zong hamsa mahmah ding, tun 400 500 hong koih to zong buai mahmah dan ih ciangin ah bangbang hi leh pen hih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. In ah kei bang kang tua dan ah hih lo in ah me kitelsak lel ding in ah lungkim takin koih hithiat lel leng mipite zong i gam ahi zong a muanhuai le a lungmuanhuai kei zaw tam, a lungnophuai kei zaw tam cih pen kei ngaihsutna khat ah hih mu ing maw. Tu laitak i dinmun, i Zogam dinmun pen a khasiathuai le a lung a dahhuai mahmah thu khat hi in ah i Kawlgam galkap kumpi, galkapte in ah Zogam sung teng tu in ah nawk pin nawk dingin kei bang lamen ta ing. Tua hi mah bangin ah deihtakin hong nawk taktak uh leh mipite hi zong i khua i tuite kiom thei nawn lo ding a, lau in ah gam sung koi lam hiam khat ah i tai lo phamawh ding ahih ciangin ah tua ni ciang a ei a dingin ah mi a ding hi lo in ah ei le ei a ding mah hamsatna ei teng man kipia zaw hi lo ding hiam cih pen ngaihsun pha mahmah leng hoih zaw ding, hoih zaw lo ding hiam cih pen kei ngaihsutna khat hi maw. In tua hi mah bangin ah mete kitelsak lel, buaisak kei lel leng a hoih zaw diam cih pen kei ngaihsutna le kei hoihsakna khat tua i Zogam dinmun i cihna ah a tomcikin tua a kigen to hi ni. In ah thu nihna ah i party vai makaite in zong hong gen khin ta in ah amau gente pen tampi tak i gen kei ding a, bang thu hong gen khia khin uh hiam cih leh amau pen i party makaite i gen pen thupi ka sak mahmah om in ah bang om hiam cih leh tu laitak a upa kum cing ci mai ni kum 60 tungsiahte bangin ah a gelna vuah pen bangbang hi leh pen ko mi masa ka hi uh zongin ah tu lai khangno thuthei mipilte pen ko pen hong backup nuam ing ah, ahi hangin ah ko i ngaihsutnate zong no zong hong laksak dingin ah kithusim tek dingin ah, ahi zongin ah tu-in ah no khangno tuailaite in i minam ahi zong i gam ahi zong a khantoh nadingin ah no na hong sem un ci-in ah khat le khat ki-awn thei diamdiam le kilawm ahih mah bangin ah tua pen thu namtui le thu hoih mahmah sa ka hih manin ah nakpi takin lungdam mahmah ing. Nunga i ZNP party, i minam party pana kam hong genkhia maw, i pa in ah bang gen hiam cih leh tu laitaka i party dinmun dan zong pen ko upa khanghamte in ah lencip lo dingin ah khangno tuailaite man ah tu-in ah hong lento ding hi. I gam le i nam, i minam i khantoh taktak ding ut ta ahih mah bangin ah i khantohsak loh phamawh ta ahih manin ah mipil misiam i khangno i tuailaite pen hong apto hi ung ci-in ah thu tampi tak zong gen in ah tua banah i minam party i ngimna le sawmnate zong gen to in ah thupi sa mahmah ing. Amau in ah bangci sawm hiam cih leh i minam party pen panin ah Zomite kipumkhatna om ding, omsak ding. Tua pen amau i policy paipih dan in ah Zomite bek hi lo in ah Chin State sunga teng maw te pen bangci leng kipumkhat thei ding a, i Chin State, i Chin Pyine pen bangci leh nuam ding, khat le khat kido kikapte bei in ah i gam i lei i mun tek ah koici leng i khangto thei ding hiam cih pen tua rule maw, tua policy tawh hong paipih sawm hoih mah bangin ah thupi le nasia sa mahmah ing. Kei bang lungkimpih mahmah ing maw, thupi sa mahmah ing, nasia sa ing. Tua dan a party makaite in ah, i minam makaite in ah hong neih theih uh pen nakpi takin lungkimpih mahmah hi ing cih tua khat thu nih ah kei ngaihsutna maw, bangbang hi leh a beisa danin Zomite zong kikalsuan nawn lo in ah tu hun ah i mipil i misiam i mi masate in zong tu-in ah tu hun a khangno tuailaite pen hong back up thei in ah hong lawnto in ah hong i gam le i nam, i minam a ding a khantoh nadingin ah tavuante pia thei cih khawng i zak tak ciangin ah thupi sa mahmah ing. Tua le i minam, tua i party i policy ngaihsutna hong paipih sawm dante uh zong thupi le nasia sa mahmah ing. Kei bang lungkim mahmah ing maw, i minam party pen thupi sa mahmah hi ing. Hih hong ngimna hong sawm a ngaihsutna bang hong paipih to le hong paipih suak nak ua le hun khat ciang i Zogam sungah ki-itna kilemna hong om ding a, ni khat ni ciang i gam i lei i minam pen pak bang ngum in ah palh in ah i gam i minam hong nuam mahmah ding hi, minam sung hong nuam mahmah ding hi. Tua ahih mah bangin ah i ZNP party ah pen phungvuh in ah me pia in ah i party pen pom ciat ding hi hang cih tua thu nihna a kigen to hi hang maw. In kei muhna ah tua i thu nihna zong maw, i minam party in ah minam i Chin State sungah i minam a tengkhawmte zong kithutuak theih nading, kigal loin kikap loin ah ei le ei a genna vua bang sialgawh lawigawh a kigo in i kikap khawng i ngaihsut ciang i khitui luang cih dan khawng gen mah bang, Tua thute khawng i zak a i ngaih tak ciang i khitui ei bang ong zo in ah i omdan zong nuam lo in ah i khitui khawng bang luang liang in ah hih thu khawng pen i paisan zawh nading i party in tua i party deihtak a i pom a i santek nak le i party makaite in kilemna ong omsak kha ding hi i gamah cih pen kimu thei eh mahmah in ah nakpi takin lungdam huai mahmah i minam zong ong phungcing henla mipite in zong i minam party mah ah lungkim in ah me pia tangtang ding hiang, i minam party mah phungvuh ding hiang cih tua thu nih a kigen to hiang. I thu nihna maw, thu thumna ah ZIUSA te in ah nung mah in ah lai ong suahkhia un ah tua ong lai suahkhiatna uah bang teng suahkhia hiam cih leh a beisa a Zomi kipawlna ZPCC panin ah ko pen paikhia ta hi ung, ko tawh kipawl nawn lo hi ZPCC pen tua le tua Zogam Charter pen tua thute pen kisiksan lian nawn lo dingin ah mai kum 2026 kum February kha panin ah Malaysia Kuala Lumpur khuapi ah Zomi khempeuh leitung gambup a om Zomi khempeuh kimuhpina, kimuhkhopnapi kinei dinga, khawmpi kinei dinga, tua panin ah Zomite bang cih leng kipumkhat thei ding, bang tawh pai ding, bang policy zang ding, koi cih leng i Zogam nuam ding, koi cih leng i Zogam kikem zo ding, kiphut zo ding, mun khempeuh ah Zomi teng koi cih leng kipumkhat thei ding hiam cih gimna kinei dinga khawmpi kibawl ding hi cih tua thu suahkhiatna hu zong thupi sa mahmah ing maw. I Zomi sungah kipawlna zong tampi kul ngei ngai lo in ah, tampi kipawlna kul lo in ah khat tawh deihtakin lungkim in ah kipumkhat thei leng, mun khatah lungkim khawm lel leng pen i minam le i gam pen den a i gensa mah bangin ah ong pal lun zaw ding hi cih mu hi mah bangin ah hih ZIUSA te i laisuahna zong thupi sa ing maw. A lakah a neuneu in ah kipawlna tuamtuam i phot nolh loh dingin ah Zomi sungah zong a kihanthawn hiang maw. In ah tua i kamgenna thu thum hi in ah tua thu thum teng i nuntakpih thei a, i pom thei a, i san theih le pen tua dinmun ah i Zogam le i minam pen ong pal lun ding hi cih pen i tel mahmah kul ding hi. I thukhatna i gen mah bangin ah mailam ah i nawk toh ding thu om ding hi, hoihtak ngaihsun ding hiang ka cih mah bangin ah tu in ah nawk toto ta i mah bangin ah mipite in ah hamsatna kituak toto tektek hi ta hi cih mu hi ciangin ah hoihtakin u le nau kuamah ciat Zomite aw ngaihsun phan in ah i lungsim i ngaihsunnate sungkhia phan ah san pha kik ding hiang cih pen tunin a kigen nuam mahmah hiang maw. In a sawt zongin ah a sawt lo dan in thu thum tak ahih ciangin ah a sawt le zong i kingaihdam ding cih hong thum phapha ing ei. In tua tuni a i kikupkhop i genkhopnate pen i minam le i gam adingin ah i zat theih le i minam le i gam adingin ah i nuntakpih theih nak le tua dan tawh i kalsuan theih nak le i minam sung kipumkhatna le khanlawhnapi kinei ding hi cih pen kei muhna le kei hoihsakna khat tuni hong genkhia hing. Lungdam mahmah ing ei. In ah a tawpna dingin ah lungdamna thu khat le a tuamtuam vai ci ni hong gen to ning in ah bang gen nuam ka hiam cih leh tu in ah thu tawh hih dan a kamgenna tawh tampi tak i genna zong om mah ta leh kam tawh i genna sangin ah late in ah thu hong gen leh i lungsimte zong hong khoih khak hun zong om thei zaw ahih ciang ci-in ah i pu i pate in ah thu in la hi, la in thu hi a cih mah bangin ah tu in ah i Zogam itna late zong, i minam itna late zong in ah tu in ah i gelhkhiatte tu in ah Takheh Zomi pen studio zong lut khin ta in ah a sawt lo in ah hong upload zo ta ding hi ing. Tua le Pasian phatna la ding, Pasian phatna la i gelh i phuah pen Na Maipha cih tawh maw, a nihna sawt nawn lo in ah hong upload zo ta ding hi ing in ah tua pen la hoih i sak dan le zaknop i sak dan zong kibang kei in ah, kei bang a nin ah zong zaknop sa ing. Na maipha cih bang pen hong saksak Salom Don Ngaih Lian hi in ah, amah bang pen siam mahmah in ah, zaknop mahmah hi maw. Zaknop mahmah in ah, a sawt lo in ah, na maipha Pasian laiphuah pen, Pasian min phatna ding a i phuah i gelh pen, na maipha cih pen, takheh Zomi sang kong upload kheh zo masa zaw dingin kilamen ing in ah, tua Pasian in ah hih la na maipha cih kong upload tak ciangin ah, i upload tak ciangin ah, nang zong hoihtak na ngai inla, na lungsim ah thungetna tawh na pang inla, Pasian maipha na muhna la hong hih ngiat nadingin ah na ki-ap in, Pasian maipha i muh nak leh mimal nuntakna ahi zongin ah, i gam ahi zongin ah, i minam sung ahi zongin ah, Pasian maipha mu peuhpeuh leng na khempeuh nuam ding hi, hong hoih ding hi cih pen ka lametna khat hi. I mimal nuntakna zong Pasian maipha mu peuh leng, Pasian in thupha hong pia peuh leh na khempeuh a nuam ding hi cih pen ka lametna ka muhna hi in ah, hih la i upload takteh, na ngaihkhak takteh, nang le nang zong hoihtak na ki-ap inla, na lungsim sungah Pasian tawh kinaina, Pasian maipha na muhna la hong hisak ngiat dingin ah, hoihtakin na ngai in, na lungsim takpi tawh na ngai in cih pen hong gen nuam ing maw. In ah, tua khit teh, tua i upload zawh teh, takheh Zomi i cih maw, i la i tua hong upload to kik ding hi in ah, tua khit teh i la pen tu in i man nai loh dawng nih bang, dawng thum bang om lai hi. Tuate pen tukum in ah dawng khat pen hih zo man lai leng kilawm in ah, tua kum thak khit lam teh dawng nihte pai to lai ding cih pen i ngaihsutna. Tuate man le Pasian in i gam i lei itna la, i minam itna late zong hong pia zel lel dingin lamen ing. Pasian tung pan letsong ka ngah hi ka cih mah bangin ah, ken pen la phuak nam hi thei hi lo in ah, hiang in ah Pasian in kul le kisam a sak takteh ka kam tawh ka gengen sang cih dan khat ahi ding zong lamen ing ah, Pasian in letsong hong puak zel in ah, letsong hong pia zel in ah, i gam la, i minam, i gam itna late hong puak zel in ah, tua hi kei leh ama minthan nading a maw, la hong puak zel in ah, tun tua na maipha man le Pasian min phatna ding a Pasian hong letsong puak leuleu pen bang om hiam cih leh, ka zai deih maw, ka zai deih cih tua hong puak khin in ah, tua pen a aw bawl nai lo in ah, a mal teng bel kim sitset ta hi maw. Kim sitset khin in ah, Pasian in ah letsong hong puak in ah, ka zai deih cih tua tawh kizom to kha ding hi. Tuate tua takheh Zomi pen a man takteh i gengen sa hi. Zogam nuam, ahih kei leh vangkhua nuam, tua thulu ding pen ka lungsim ah ngaihsunsun lai ing ah, tua thulu, tua la pen tukum sung in ah Zogam nuam ahih kei leh vangkhua nuam pen tukum sung in man zo lai ni in ah, a dangte bel mai kum sungah hih zo pan leng kilawm maw cih dan khat in ah, tua la i la gelhte, i la phuahte i ngaihnop a, i zaknop le tua kong gensa mah bang in ah, beisa i kigensa mah bang in ah, i YouTube channel pen subscribe na bawlsak hamtang a, like, comment te zong na bawl, na piaksak hamtang in, i Facebook page zong hoihtak in ah follow te na bawlsak inla, like te share te na bawlsak hamtang un cih tua pen hong gen phapha le, a kigen phapha le a kithum phapha hi hang in ah, a diakdiak in ah ka deihpi ahih leh YouTube channel pen maw, Tongkum Media Channel cih pen subscribe na bawlsak hamtang un cih pen hong thum phapha le a kigen phapha ngei. I la khempeuh zong tua bek pan in ah ki-upload ding hi cih tua a kigen hi hang ei. Lungdam hang ei, Zomite i omna khempeuh ah Pasian in hong kem hen la, lungnopna cidamna hong pia kim ciat ta hen aw cih tua tunin a kikum to le a kigen to hang ei. Lungdam mahmah hang ei, mailam ah zong Pasian in cidamna hong piak le kimu to zel ni le maw. Lungdam ei, bye bye.